Hola chicos, tenemos un problema con el airecito. Como yo le había dicho el video anterior de la máquina, que no vale nada. Nada. Oh, ¿verdad? Ya sé. No, que la temperatura se dañó, lo que se dañó es el E7. Está aquí, mira, los botones no servían, mira. Ni puedo cambiar esto, ni ponerle que se apague por 24 horas, no sé. Así que vamos al aire. Ah, este es el 7, ¿verdad? Al lado está el 7, ¿verdad? Pero no sirve. Es el 9. También daño. Entonces, era ese por pagar. Pero lo mismo que me preocupa es a high y low. Eso lo puede copiarla bien, pero low. Yo sé que está el low, ¿verdad? Pero la temperatura. Nada, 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 nada. Miren. Nada sirve, nada. Yo voy a comprar una temperatura de esa eléctrica. Entonces yo creo que lo puedo poner por encima, aunque se vea esto, ¿verdad? Se vea esto así y se puede ver aquí. Y entonces yo creo que el cable lo voy a poner aquí. Les voy a hacer la parte trasera. Oh, bregamos pues con esto. Ok, gente. Ah, literalmente no está botando agua. Porque se supone que bota el agua. Está enfriando. Esa ya tiene 2 años. Va para la botada. Bueno, volvimos. Hay algo que se atoró. Una mascarilla. Ah, le eché mucha agua y brut. Mejor no la tengo que mover tanto, que si no, se dirá más. Deme un segundo. Ya volvimos. Wow, wow. No puedo creerlo, se despegó otra vez.
Vuelvo ahora. Ya vine, gente. Otra vez. Mire. Gente. No sé, pero la máquina está media. Pero esto está bien raro. Vengo ahora. Ya viene, gente. Miren, cambié la caja. Yo tengo otra aquí, mira. Otra vez. Mire. Gente, cómo se le pega así solamente? Porque la fuerza no puede ser eso. Miren. Nada, no puedo creerlo. Voy a meterlo así en línea. ¿Y si lo echo para atrás? Vamos a ver si esto se ve. No creo que... Esto aquí, muchachos. Lo pongo así. Gente, vamos a ver, porque se está despegando muchas veces. Y no creo que es la fuerza de la lavadora portátil. O quizás el vibrador. Y si yo lo pongo... Miren esto. Ok. Y si yo lo pongo así, ok. Espérate, vamos a mantenerlo así pegado al día. No sé si... Ok. Creo que la lavadora portátil no tiene tanta fuerza para una cosa, digo, no sé. Es más, ponerlo hacia abajo. Al fondo. Por un rato. Porque dice que es para la pared, pero es que esto se despega. ¿No vieron eso? Ya despega como 2 o 3 veces o más. O más de 2 o 3 veces. ¿Vieron eso? Miren. Es que yo le digo es que así no se va a poder. No. Se va a dañar. Después esto no va a lavar bien. Ok, gente, si usted no entiende cómo, miren esto. Ok. Miren lo que dice la caja. Oh, espérate. Miren lo que dice la caja. Se va a poner helado, ¿verdad? Es un cubo, pero... No importa. Yo lo pongo de lado y se acabó.
A menos que yo lo pegue también. Entonces... Que no se despegue otra vez. O si no, bueno, una vez más y lo pongo para acá. Porque así no puede ser. Así no se va a pegar. Nunca se ha despegado. Bueno, se había despegado cuando lo compré. Y lo había puesto. Otra vez, otra vez.
Bueno, los voy a dejar que se me está acabando la batería de teléfono y acabo de subir uno nuevo de ahorita. Nos vemos, bye.